Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaatigutilerpugut, isiginnaarluarisi. Royal Greenlandimi sulisussaaleqineq ajornartorsiutaavoq. Ajornartorsiullu aaqqiiviginiarlugu aalisakkeriivimmi sulisussanik Kinameersunik upernaaru tikisitsoqalerpoq. Naak nunatsinni suliffissaaleqisut ikiliartoraluartut aalisakkeriviit nunaqavissunik sulisussanik suli amigaateqartuarsinnarput. Nutaarsiassarlu utikattuartoq, tassa nunatta avataaniit tikisitsisariaqalerneq suli tusarsaavoq piviusunngortussanngorlunilu. Tassa Kinamiut sulisussat upernaaru tikisinneqartussat 30-ussapput. Taakku Maniitsumi, Uummannami Qasigiannguanilu aalisakkerivinni sulisorineqassallutik. Tamanna piviusunngorpoq naak nunatsinni suliffissaaleqisut agguaqatigiissillugu ukioq manna 2600 missaanniikkaluartut. Tikisinneqartussat nunatsinniiginnarnissaat anguniarlugu inissaannik tunineqassapput. Allatullu ajornartumik taama aalajangertoqartariaqalersimavoq. Tassa ajoraluartumik tassunga killissimavugut pisariaqalersimasoq tamanna. Ukiorpaalunngortuni tassa sulisut naammattut pissarsiarisinnaasarsimanngilavut Kalaallit Nunaanni. Taamaammat nunap avataani tikitsisariaqalersimavugut. Sulisut ilai ajornartorsiutigisarpaat piffissaq eqqorlugu takkuttarneq. Qujanartumik sulisorpassuaqarpugut Kalaallit Nunaanni sulilluartorujussuarnik, kisianni amerlanerujussuaq atorfissaqartippagut. Kondi, ataaseq. Aalisakkeriviit kisimik nunaqavissunik sulisoqarniarnermik ajornartorsiuteqartanngillat. Neriniartarfiit aamma avataaniit tikisitsisariaqartarsimapput. Nerisassarsunnialaaq. Maanilu sulisut nunani allaneersut oqaatsitsinnut naleqqussarsimasut takussaapput. Tassa maani anisassaq. Sulinertillumi nuannaraat. Men jeg synes, det er fint nok. Suliffimminnilu aalajaapput. Takanna. Napparsimakulaarpallaanngillat. Taava aamma piffissaq sioqqutilaarlugu takkuttuaannarlutik. Kalaallinik sulisoqarnissartik pingaartissimagaluarpaa nunaqavissunillu sullarissunik ataasiakkaanik sulisoqarpoq. Kisiannili piffissaq eqqorlugu suliartorsinnaasut amerlagisassaasimanngilat. Kisianni ajoraluartumik taakku ikittuararsuugamik. Tjannera Thailandiminngaanneersoq 14-inilli ukioqarluni sulisalerpoq. Sulineq ima pingaartitsigaa allaat ilinniarnermi saniatigut suliuaannartarsimalluni. Jeg tænker på også at opspare. Siunissamut aningaasanik sipaageqarnissara takorloorpara ingammik inuusuttuaraanitsinni. Atuarnitta nalaani suligutta taava piginnaasarilertarparput atuarneq saniatigullu sulineq. Taamaalilluni imminut akisussaaffeqarnerulerluni inersimasunngorlunilu. Du kan opspare til fire forskellige ting. Johan Peter neriniartarfeeqqamik ukiut marluk matuma siorna piginnittunngorpoq. Ammaqqaarnerminiillu sulisui kalaallit taarseraattarsimaqaat, nunamiillu allaneersut ukiut marluk aalajaallutik sulisimallutik. Aallarteqqaarnissinninngaanniit 64 sulisorinikuuvugut kalaallinik. Taava avataaninngaanneersut sulisut pingasut. Tassani ajornartorsiutimineruarput sulisussaaleqeriataartarnerput tallimanngornikkut unnuakkut, taava arfininngornikkut unnuakkut. Nunani allaneersut tikittarput nunaminni pilersugassaqarlutik. Taamaattumik aalajaallutik sulisarput. Nunatsinnili pissutsit allaanerupput. Soqartaagaluaruni imannak suliartunngitsooraluaruni suliffissaaleqinaviannginnami allamukarunik suliffittaariannaagami. Taamaalilluni immaqa arbejdsmoral taanna sulerusussuseq appasinnerulaartarpoq tassuunartaatigut. Takanna. Sulinermik inuutissarsiuteqartut kattuffiani siulittaasoq Jess G. Berthelsen Kinamiunik sulisoqalernissamut tunngatillugu apersorparput. Sulinermik inuutissarsiuteqartut kattuffiani siulittaasoq Jess G. Berthelsen assortortuagarsi piviusunngorluttualerpoq. Tassalu oqaatigineqarpoq kalaallit suliffimminni paarsilluarsinnaanngitsutut matumanna nalilerneqarnerat aallaavigalugu taamatut pisoqalerpoq. Ilumut taamatut? Naamik, taamaattoqanngilaq, isumaqarpunga kalaallit ataatsimut taamatut naliliiffigineqassanngitsut. Kisianni suliffeqarfiit ilaanni taanna ajornartorsiutaavoq ilaatigut aalisakkerivinni. Taannalu massakkut nassuerutigisariaqarparput, isumaqarpunga SIK kisimi aaqqissinnaanngikkaa kisianni tamatta suleqatigiilluta taanna aaqqiviginiartariaqalerparput taamatut sulisussaaleqinerup kingunerisaanik allaat kineserinik 30-nik tikitseriaqalerluta uffa illuatungaatigut assersuutigalugu Ittoqqortoormiuni Tasiilamilu Kujataani suliffissaaleqisorpassuaqartoq. Taamaakkaluartorli iluatsissinnaasimanngilarput ilaasortagut soorlu Maniitsumut 50-inik amigaateqarfiusumi, Qasigiannguanut, ilaatigut massakkut aamma Aasianni aamma fabrikkimi aamma sulisussanik amigaateqarput. Tamannami iluarsiniarlugu taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Allatut ajornaqaaq isumaqarpunga aamma uagut sulisartuusugut uagutsinnut qiviartariaqalersugut, siulitta piniagassat malersorlugit nooqattaartuaannarnikuupput. Aamma isumaqarpunga piffissanngortoq uagutsinnut qiviassalluta suliassat malersorlugit nooqattaarsinnaanissarput. Kisianni soorunami taamaattoqassappat inissiat atuarfeqarfiit paaqqinnittarfiit aamma sillimasariaqarput piareersimallutillu apeqqutaavoorlu maannakkut tamakkua sillimanersut. Maanimi ukunanimi ajornartorsiorfinni soorlu Qasigiannguit, Maniitsoq aammalu soorlu allat uani pineqarput. Tassani arbejdsmoralimik taaneqartartoq tassa sullivimmut ileqqoq. Taakkununnga qanoq pitsaanerusumik arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaanerani orniullusi pikkorissaanerit imaluunniit arlaatigut nukittorsaanerit suliassaanngikkaluannginnarlutik. Soorunami aningaasarsiat kisimik taakkua apeqqutaanngillat aamma suliffeqarfimmi allanneq neqeroorutigineqarsinnaasut, suliffeqarfimmi suleriaaseq allallu soorunami aamma peqqutaasarput taamatut inissittoqarnerani. Kisianni nalunngilara Royal Greenlandi aamma piffissami kingullermi aamma ilungersuuteqarnikuusoq sulisussanik ataavartunik pissarsinissaminik. Kisianni tassa taanna iluatsinngitsoorpaa. Taamaattumik aamma isumaqarpunga qiviartariaqalersoq, soormi ila tamatta ilungersorluta illoqarfinni allaninngaanniit suliffissaaleqiffiusumi Maniitsumut imaluunniit Uummannamut, Qasigiannguanut suliartortitsisoqarsinnaanera. Kisianni aamma Royal Greenland nalunngilara suliffissarsiussarfik sinerissami atorlugit aamma sulisussanik pissarsiniartarsimasoq piffissami sivisuumi. Taannalu tassa iluatsinngitsoorsimavaa. Tassa imaappoq SIK-mi taanna oqaatiginiarparsi tassa akuerisinnaanagu aammalu isasalerlu ajorsarnertut isiginnaartariaqarpoq. Isumaqarpunga inuiaqatigiit tamarmik taanna ajorsarnerigaat. Suliffissaaleqisoqarpoq maani nunatsinni annertuumik, taamaakkaluartoq aamma sumiiffik ilaanni aamma sulisussanik amigaateqartoqarpoq. Taannalu inuiaqatigiinnut tamanna ajorsarneq oqaatigineqartariaqarpoq. Sulinermi inuutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Uattaaq qujanaq. Taavalu oqaatsinut. Tuluttut oqaatsit meeqqat atuarfiini allamiut oqaasiini siullertut aggustip aallaqqaataani 2018-imiit ilinniartitsissutigineqartalernissaanik Naalakkersuisut pilersaarutaat ilinniartitsisut kattuffiata IMAK-ip piviusorsiortuusorinngilaa. Ilinniartitsisut taamanikkussamut piareersimanavianngitsut oqaatigalugu. Tuluttut oqaatsit danskit oqaasiinnut taarsiullugit meeqqat atuarfianni allamiut oqaasiini siullertut ilinniartitsissutigineqalernissaanik ulluliussaq IMAK-ip siulittaasuata piviusorsiortuusorinngilaa. Piviusorsiunngitsutut eqqarsaatigilluagaanngitsutut 2018 aggustip aallaqqaataani aallartinnissaa isumaqatiginngilarput. We have English class. Tuluit oqaasii allamiut oqaasiini pingaarnertut meeqqat atuarfianni ilinniartitsissutigineqalersinnaanerat Inatsisartuni ilaasortamit Siumumeersumit Vivian Motzfeldtimit oqallissaarutigineqartoq novembarip arfineq-aappaani Inatsisartuni oqaluuserineqartussaavoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen siunniussaqarpoq aggustusip aallaqqaataani 2018-imi tuluit oqaasii allamiut oqaasiini pingaarnertut My name is Nino. inissisimalersinnaanerat piviusunngortinneqarsinnaasoq oqaatigineqarluni. Uanili atuartut assigiinngitsunik isumaqarput. Tuluttut siulliutikkusuppara pissutigalugu atorluarsinnaagami siunissami soorlu nuna allanukassagaa immaqaluunniit maannakkut teknologiinngoriartuaarami suut tamaasa. Taavalu instruktionsbog tuluttoornerusarlutik. Nalunaarpallaarpoq. atuartorli alla. Qallunaat ilinniagassat nalinannginnerugami tuluttut ilikkariminaatiusinnaavoq. Nalunarneq. Naluarsoq. Nuna tamakkerlugu meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut katillugit 1100 missaanniittut pineqartoq pillugu suli misissuiffigineqarsimannginnera IMAK-imiit eqqaamaqquneqarpoq. Misissorneqarnissaa ilinniartitsisut ilumut atuartitsinissamut piareeqqanersut misissoqqaartinnagu taanna oqaatigisinnaannginnatsigu. Taamaammat tuluit oqaasiisa allamiut oqaasiinit danskit oqaasiinut taarsiullugit meeqqat atuarfianni ilinniartitsissutigineqalinnginnerini misileraasoqartariaqartoq Ilinniartitsisut Kattuffiata naalakkersuisunut kaammattuutigaa. Misileraallit taavalu sumut killinneq aallaavigalugu aamma eqqartuisa. Soorunami soqutiginartutut isigaarput massakkut aallartereertoqassappat assigiinngitsuni. Kisianni Kalaallit Nunaat tamaat eqqarsaatigalugu aallartissagutta piareeqqanngilaq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen pulaartigaarput. Aperigannilu IMAK-ip piareersimanngitsoqarneranik oqariartuuteqarnera ilumoortortaqannginnersoq imaakivoq. Paasiuminaatsilaarpara kisianni assortussanngilara soorunalimi. Kisianni eqqarsaatigissavarput ullumikkut fjerde klassiminngaanniit meeqqagut tuluttoorlutik aallartittarput. Naalakkersuisuni piumavarput første klassiminngaanniit aallartittalissasoq tuluttoorlutik. Tassa uani første, anden, tredje klasse eqqartorpagut. Taamaattorli oqaatigineqarpoq tassa suli piareersimasoqanngitsoq ilinniartitsisut, tassa ilinniartitsisussat aammalu taakkua aallaaviulluartussat eqqarsaatigalugit suli piareersimasoqanngitsoq oqaatigineqarpoq. Misissuisoqarsimanngitsorluunniit, misissuisoqaqqaartariaqannginnerlu. Tassa takorloorsinnaavarput massakkuminngaanniit ekspertgruppe, tassa ilisimasallit immikkut oqaatsinut ilikkartaatsinik sulillutik aallartereernikuupput, sulilereernikuupput. Tassa taakku misissuipput, uagut politikkikkut naalakkersuisuni suaarutigiinnarparput tuluttut oqaasii kingusippallaarput fjerde klassimi aallartittartut. Første klassimeernissaa taanna kissaatigisarput tassa. Misissuisut ukua, qanoq misissuinermi ukua siunniunneqarnerluni tassa 2018-iminngaanniit aallartinnissaq siunertaralugu. Tassa naalakkersuinikkut taamatut siunertaqarpugut soorunalimi. Misissuisut imaassinnaavoq oqartut 19-imi aallartissasugut. Kisianni første, anden, tredje klassimullu ikkussinissaq tuluttut uanga takorlooruminaatsippara ukiorparpassuarni piviusunngortinniasaarneqassasoq, meeqqagut ilinniartittariaqarpugut. Tuluttut qallunaatullu. Tassami tamakkua aamma pilersaarusiugaasariaqarput, IMAK-ilu oqarpoq pilersaarusiugaavallaanngitsoq una taamatut saqqummerneq. Ilaanarujussuaq kisianni uanga isumarinngilara ukiut qulit pilersaarusiortoqartariaqartoq. Sukkasuumik sulisoqarsinnaavoq, pitsaasumik sulisoqarsinnaavoq piffissaq, meeqqagut annaasartakkagut amerlavallaarmata ukiut pingasut pilersaarusiorusaartoqartariaqanngilaq. Massakkut piffissakippugut, atuartuutigut ukiut quliinnaat paarisarpagut. Taamaattumik tassa peqqissaarutissuarput kisianni ukiorparpassuarni pilersaarusiortariaqanngilagut. Taava imaappoq 2018-imi aggustiminngaanniit aallartissaaq. Neriuppunga. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Oqaatsit sammiinnassavagut. Namminersorlutik Oqartussani kommuninilu atorfilittat kalaallit ukiuni kingullerni amerliartorput. Taamaakkaluartoq Namminersorlutik Oqartussani Namminersorlutillu Oqartussat suliffeqarfiutaanni pisortat, pisortallu tullersortit, pisortanullu tullersortit qasserpiaat marluinnik oqaaseqarnersut kisitsisaatigineqanngilaq. Aqutsisut, aqutsisunullu tullersortit quliugaangata taakkunani arfineq-marluk kalaallisut oqaluttuunissaat piumasaqaataalernissaa aqqutissiuunneqartariaqartoq Inuit Ataqatigiit naalakkersuisunut piumasaraat. Uku erfalapput. Soorlulusooq uani illumi kalaallit qallunaallu oqaasii oqallisigineqarneranik ersersitsillutik. Oqallisigineqartormi tassaavoq Namminersorlutik Oqartussani suliffeqarfiutaanilu pisortat, pisortanullu tullersortit kalaallisut qallunaatullu oqalussinnaanissaat piumasaqaatinngussasoq. Pisortat tullersortaalu quliuppata Taakkunani arfineq-marluk tikillugit amerlassusillit kalaallisut oqalussinnaanissaat pineqarluni. Kalaallisut oqaatsitta allaffissornikkut nukittorsarneqarnissaa, nukittunerulernissaa. Taavalu aamma pissaanerup oqaatsitta aamma tigunissaa. Taannaavoq anguniagaq siunertarlu. Apeqqutaanngilaq kalaaliunersoq qallunaanersorluunniit. Partii Naleraq siunnersuummut tapersiivoq. Nuna manna inumminik aqunneqassappat taava aalajangiisinnaasuuguma qulit taakku tamarmik kalaaliussapput. Siunnersuut ataatsimiititaliami oqallisigineqareerpat novembarip ulluisa 17-ianni Inatsisartuni naggataarneqassaaq. Taamaasilluni Naalakkersuisut upernaarut saqqummiussinissaanut peqquneqarnerat taperserluarneqarluni. Naak Naalakkersuisut akuerineqannginnissaannut inassuteqaraluartut. Isumaqarpunga piviusorsiorpoq ullumimi aallartikkutta piumasaqarluta nunaqavissumik aamma kalaallit oqaasii piginnaasatut isigalugit inissisimatinneqarnissaat taava anguniakkat oqarpugut ukua sapinngisamik amerlanerpaarpaat anguneqassasoq aamma anguneqarsinnaasut. Atigartissinnaannginnatsigu ataatsimiititaliami naak nammineq aggerfigisamik qanoq iliuuseqartarsimanerput eqqaasitsissutigisariaqarlugu ataatsimiititaliami suleqataanissarput ilaana akuersaarparput. Demokraatit siunnersuutigineqartumut kisiartaallutik akuerseqataanngillat. Ukuani pisortat ukunani akornanni quliuppata soorunami affaa sinneqarnissaa kissaatigivarput. Tassani qulakkeerneqaqqaartariaqarpoq suliassamik kiffartuussinerup appariannginnissaa anguneqassapput. Kalaallisut oqalussinnaasut kalaallisut oqalussinnaaneri taamaallaat neqitsiullugu pisortanik pisortanullu tullersortit atorfinitsinneqartannginnissaat eqqaamaqquneqarpoq. Tiguginnakkani soorunami eqqarsaateqanngilagut aamma ilinniarluarsimasuusariaqarpoq. Kalaallisut qallunaatut tuluttullu ilaatigut allaat aamma piginnaasaqartuunissaq aamma uani aamma eqqartorparput. Uanga ajuusaarutiginerpaasarpara oqallinnerni ilaatigut oqaatigineqartarami piginnaasat soorlulusooq pilliutigileripput. Piginnaasat qaffasissaq taakku appartinniarneqanngisaannarput. Kisiannili killormut ila nunaqavissut namminneq imminut periarfissinnissaanut aamma oqariartuuteqarami. Siunnersuulli Naalakkersuisunit itigartitsissutigineqarpoq. Piaarpallaarpoq aningaasaqarnermut aatsitassianullu naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Tassa uani pingaaruteqarluinnartoq oqaatigissallugu aamma ilinniagaqarsimassuserput appasittorujussuuvoq massakkut, taamaammat atorfissaqartitsivugut avataaniit tikissilluta. Kisianni siunissami aap orniginartorujussuaq aamma anguniagarivarput, kalaallit amerlanerusut aamma qanoq, direktøritut imaluunniit tullersortitut inissisimalernissaat. Anguniagarivarput kisianni ukiulernissaa suli siusippallaarpoq. Atuarfeqarfiit aamma aaqqissuussaanerat iluarsaateqqaartussaalluni aammalu ilinniagaqarsimassuseq qaffassaqqaartariaqarlutigu. Taamaammat aamma taakku peqqutaaqataapput kisianni aamma pingaaruteqarluinnartut isigivarput piginnaasaq kalaallisut oqaluttuuneq tunngaviussammat. Kisianni aamma piviusorsiortariaqarpugut. Taamaammat taamatut inerniliisimavugut. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni atorfilittat qullersat quliugaangata arfineq-marluk marluinnik oqaaseqartuunissaannik, tassa kalaallisut danskisullu Inuit Ataqatigiit inatsisissatut siunnersuutaat kattuffiit peqatigiiffiillu qanoq isumaqarfigineraat paasiniarparput. Siullermik sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiat. Ajuusaarneraluartumik oqartariaqarpunga piviusorsiunngilaq. Taavalu sulisitsisut peqatigiiffiat. Jeg synes, det er et tåbeligt forslag. Isumaqarpunga siunnersuut isumaatsuusoq. Maani nunatsinni nunaqavissut sulisorineqarnissaat SIK politikkerigaluarpaa. Siunnersuulli akuerisinnaanngilaa. Arlalinnik peqquteqarpunga peqqinnissaqarfik qiviaannarutsigu taamatut piumasaqassagutta maannakkut inuttassarsinnaanngilarput. Aamma assersuutigiinnarlugu sisami maannakkut direktøreertarpugut maani nunatsinni marlunnik oqaasilimmik Finanstilsynet akuerisinnaasaannik direktøriussaqannginnatta. Aningaaseriviit aamma qiviaannassagutsigit aamma taakkua eqqorneqartussaapput. Marlunnillu oqaasillit qullersatullu sulisinnaasut piginnaasallit nunatsinni qaqutigoorput. Og det er det, fordi Nunaqavissunik sulisoqarniarneq suliffeqarfiit ajornartorsiutaata annerpaartaraat. Kalaallit Nunaanni sulisinnaasut marluk pingajoorterutaat inuussutissarsiornermik ilinniakkamik piginnaasoqarluartumik amigaateqarput. Kompetencegivende erhvervsuddannelse. Qullersatut sulisinnaasut marlunnik oqaaseqartut imaaliallaannaq pissarsiarineqarsinnaanngippata kalaallisut oqalussinnaanngitsut oqaatsitsinnik ilinniartinneqartariaqarsoraat. Isumaqarpunga pitsaanerusoq piumasaqartoqassappat kalaallit oqaasiinik ilinniartariaqartut. Kisianni soorunami taanna aamma akeqarpoq. Kisianni aamma aningaasanik illuartitsisoqarsinnaavoq taamatut aalajangersaanermik. Taanna isumaqarpunga piviusorsiornerusoq piumasaqarnissaq oqaatsitsinnik ilinniartariaqartut. Aningaasalli atuarfinnut pitsanngorsaanermi atorneqartariaqartut sulisitsisut isumaqarput. Og en ting er i hvert fald, er jo helt sikkert, at 60-70 procent anguniaraanni nukippassuarnik aningaasarpassuarnillu atuiffiusussaavoq. Aamma nalunngilarput taakku aningaasat atuarfinnut inuussutissiornermullu ilinniarfinnut atorneqarsinnaagaluartut. Taamaaliornikkut nunaqavissut piginnaasallit toqqagassaat amerlanerulissapput. Og få langt flere lokal arbejdskraft med kvalifikationer at vælge imellem. Naalakkersuisut anguniakkamik ilaat uani naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi decembarip 4-ani 2014-imi isumaqatigiissutigineqartumi amerlanerpaartaat suli naammassineqaqqajanngillat. Naalakkersuisooqatigiinnermi, imaluunniit naalakkersuisooqatigiinnermimi isumaqatigiissummi suliassat anguniarneqartut 225-usuni maannamut 53-it taamaallaat naammassineqarsimapput. Tamatuma saniatigut isumaqatigiissummi siunniunneqartuni 122 maanna suliarineqarput, anguniakkallu 225-usuni 50-it suliaralugit suli aallartinneqanngillat. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut tunngavigalugu suliniutit killiffii qinigaaffiup qiteqqunnerani saqqummiullugit nalilersorpai. Siullermik uani saqqummersitaqattaalaarumaarpagut suliat assigiinngitsut. Naalakkersuisut siulittaasuata ullaaq saqqummiussinermini maannamut suliat ingerlaartut saqqummiuppai. Taakku ilaat tassaavoq kommunit avinneqarnissaannut tunngasoq. Taamaattorli kommunit aamma ilaat paasinarsimavoq annertuallaarsimasut. Taannaanngilarli. Suliassat annertuut siusinaarlutik pisartagalinnut utoqqalinersianut mittarfinnut allanut suliassat aallulersimavugut aamma suliffissaaleqinermut tunngatillugu suliniutit akiorniarlugit tassani iliuuseqarsimavugut, inatsisit assigiinngitsut nalimmassarsimavugut, taamaammat suliassat annertuut suliaralugit aallartisarneqarsimapput. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi suliassat 53-it naammassereersimalersut allat 122 suli suliarineqarput. Uani periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatersuutigalugit soorunami. Pingaarnersiuinermi suliat nukinnginnartutut salliuttariaqalersartut kalluisarneri iluaqutissartaqartoq Kim Kielsen isumaqarpoq. Mittarfiit eqqarsaatersuutigissagaanni naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni annertuupilussuarmik assigiinngitsunik tunngatillugu kalluaavoq. Uani eqqarsaatigalugu suliffissanik pilersitsissapput. Aamma angallannikkut tunngatillugu aaqqiissunik kalluaassooq saniatigullu takornariaqarnermut tunngatillugu inerisaanissamut aqqutissatsialattut ikisigineqarpoq. Ilinniartitaanermut tunngasut assigiinngitsut suliffissaaleqinermut akiuiniarnerit allallu. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi anguniakkat 50-it suli aallartinneqanngillat. Qinigaaffiup naammassinnginnerani anguniagassat suli inaagassat 172-it naammassineqarsinnaanersut neriorsuutigiuminaappoq. Taanna oqaatigisinnaanngilara, kisianni siunnerfigivarput sapinngisamik amerlanerpaartaat tassa anguniarsarissallugit. Ila neriorsuisinnaanngilanga tassani tamaviisa anguneqassasut, kisianni suliassat tassa tamakkua assigiinngitsut takutikkumaarpaat sumut killissanerluta. Ilanngutassiat allarluinnarmik naggasassavagut. Uku tassa Sømandshjemmermiut ukiuni 50-inngulersuni nunaqqatigaagut. Taakkuli kikkuuppat? Tamanna suleqatitsinnit Nuunu Isbosethsenimit paasiniarneqarpoq. Hej og velkommen til Sømandshjemmet. Sømandshjemmimut tikilluaritsi, iserniaritsi. Aap, Sømandshjemmet, tassa kalaallisuunngorlugu umiartortut angerlarsimaffiat. Atiinaatigut tusaasinnaalereerparput umiartortunut saaffiginnittuusoq. Historisk set har vi været der for søens folk. Oqaluttuarisaaneq tamaat isigissagutsigu umiartortunut attaveqartuaannarpugut. Ajoqersuiartoqqusaanikuuvugut tamannalu suli ingerlapparput. Piffissaq 2016-imit 1952-imut atagu uterteriartigu. Danskeq umiartortut akornanni kristumiusut ajoqersuisoq William Larsen paasisassarsiorluni Nanortalimmiit Upernavimmut 1952-imi sinersorpoq. Sinersoramilu nunatsinni landsrådinit maluginiarneqarsimalluni. Landsrådsmedlem Jørgen Olsen. Landsrådimi ilaasortap Jørgen Olsenip nunatsinni ajoqersuilernissatsinnik qaaqqunikuugaatigut. Taamaasilluta Sisimiuni Sømandshjemmi siulleq 1968-imi ammarparput. Nunarsuaq tamakkerlugu umiartortut akornanni kristumiusut ajoqersuineq 1830 missaani aallartippoq. Nunatsinni Sømandshjemmini pingasuusuni Nuummi Aasiannilu palaseqarput. Taakkulu suliassaaleqisanngillat. Sømandsmissionærer, der besøger skibet. Umiartortunut ajoqersuisugut umiarsuunukartarput. Umiartortullu annissassaqarpata arlaannilluunniit pisariaqartitsippata tusarnaartarlutik. Taakku saniatigut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut pulaartarlutik. Tamakku saniatigut sisamanngornerni meeqqanut immikkut aliikkutassaqartitsisarlutik. Sømandshjemmini sulisut tamarmik immikkut upperisaqartariaqanngillat. Kisiannili aqutsisut taakkuusussaapput Lutherikkormiut ilaasa upperisaanik umiartortunut aalisartunullu tunngassuteqartunik immikkut upperisaqartussat. Taamaammat ullaat tamaasa maani qinusoqartarpoq. Når vi holder andagt, spiller vi nogle gange klaver til, og spiller guitar, og så synger vi a cappella. Qinunitsinni pattagaqartarpugut, guitarinngikkuttaaq. 1960-ikkunnut sanilliussagutsigu maanna pissutsit allanngornikooqaat. Taamaasilluni aamma umiartortunut ikiuinninneq kisimi aallunneqarunnaarluni. I takt med, at fiskeindustrien har udviklet sig, har vi også tilpasset Aalisarnermi tunisassiornerup allanngoriartornerani sulinerput naleqqussarnikuuarput. Sulinitsinni taamaallaat umiartortut sammiunnaarnikuuagut. Angerlarsimaffeqanngitsut pisariaqartitsisullu maanna aamma ikiortalernikuuagut. Tak fordi I kiggede med. Qujanaq isiginnaarassi, og takuss, Sømandshjemmimut tikilluaqqusaavusi. Sømandshjemmip imaluunniit umiartortut angerlarsimaffiata neriniartarfiani nerisassanik sinneqaraaramik angerlarsimaffeqanngitsunut Frelsens-Hærimullu pajuttarput, taamatullu angerlarsimaffeqanngitsut juullimi unnussiuaartinneqartarlutik. Aasianni, Sisimiuni Nuummilu Sømandshjemmeqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.